RSD iskule arekkán beci taajjub ham goré de yían óilde fuain cúaindor aklákore beci saá. Fuain cúaindor aklak, fuain cúain nomaz dua forénne, fuain cúaindor solasol, tour torika, jinis yíanore beci saá. Assalamu alaikum. Onora beggúnore Shakir Motivation and RSD School page or mazé estokbal gorá zar. E video hás goríyore Camp 13 B block or acefacé zedún niki bái boin ókkol asó, onorálla beca beci dorhari óibo. Aijja onorálla ekkán endilla hotá share goríyum ze hotágan fúnile beci ammok óiba ar fúañti fúañti kúci óiba. Camp 13 Hattol Gastolar bazaror dháke B3 block or mazé ekkán RSD school buli hoi asé. RSD school yíanor mazé 2025 and 2026 academic year or mazé hoddúr foijjonto fonná foráil, ar héçe ki ki achievement ókkol goijjé, yían zodi hoitó sailé, añárattu goto bosór KG lóti grade 6 foijjonto fuain aiccé. Héçe fúañti fúañti añára Burmese curriculum ore follow goríbar fúañti fúañti aró diyán jinis añára extra follow goijjílam. Ekkán óilde Islamic Studies, ar ekkán óilde Rohingya language. Aró ki ki goijjí héen goilé, onora zano de mutafek, Rohingya camp or mazé EBRR hoiyar uggúa Examination Board of Rohingya Refugee. Ibár mazé RSD school pawon goijjá aiccé. Ibár mazé RSD school or fuainde imtihan di. Ar fuain ínore añára hostel or bebosta goijjílam. Ziyánore añára boda song system ratiya rakí aró fonná forai hén. 2026 and 2027 academic year or mazé RSD school e ki ki goríbo, RSD school or fuainde ki ki hásil gorí faribó hoódde yían zodi hoitó sailé, tóile onora cúndor gorí fúno. E bosór KG lóti cúru gorí grade 8 foijjonto raká zaibó. Ustad óilde 10 lóti 12 zon foijjonto ustad ókkol raká zaibó. Burmese curriculum ore follow goríbar fúañti fúañti Rohingya language, yar fore Islamic Studies íbaré yó solaibó. Yar bade fuaindilla kissú additional activities zendilla Burmese speaking asé, héndilla abar English speaking asé, sports asé, student assembly asé, hostel asé, basic computer skill zodi possible ódde óile. Onora ala sinta goródde tóile edún jinis añára RSD school ottu faiyum de, tóile añára fuainnún hoóñtte dahel goráiyum. Okay, kini gorí sobor goró. Soledde macór 12 tarík, yáni ruza 23 lóti cúru gorí ruza 30 foijjonto añára admission ore goráiyum. Admission ehón hoçé goráibo, hotúnot mazé ar hoçé añára mastáf taráre tuwai faiyum. Zuhuror nomás fori lóti cúru gorí iftari goré foijjonto biteri ouror mosjid, híyanor dháke ekkán moktob asé, yíanor mazé RSD school or mastáf ókkol boibó, héçe zaiyaré onora dahel gorái di faribá. Aró zodi onoráttu RSD school or babote more information zanibólla sódde óile, screen or mazé duwá nombor diya giyé, iín loiyaré onora tarár loi contact goró. School or mazé fonná foráibar fúañti fúañti RSD school e arekkán beci taajjub ham goré de yían óilde fuain cúaindor aklákore beci saá. Fuain cúaindor aklak, fuain cúain nomás dua forénne, fuain cúaindor solasol, tour torika, jinis yíanore beci saá. Onora endilla golden opportunity, endilla behétor mouka bilkul hárai no felaiyó. Diyé de nombor, itarár loi contact gorí, toratori toratori onor fuain, onor nati, onor bái, onor báifut, onor báina, onor bázzi, egana guccí ziín asé, fúañti fúañti admission gorái do. Video wa céc foijjonto saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Onottú zodi video wa bála lage de óile, hámaka oinno uggúa báiyor hañsé foóñsai diba.